Iti man iti sa Barimampay a report manipod gani Idol Dennis Gabriel Alipio nagturong isuna apo iti St. Joseph Parish Church iti Syudad Tilawag pakasik-tampay lang kada ito'y simbang gabi mga idol. At man ti damag lokal ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Idol Dennis? Ay. Okay, Yuri nila ti signal ni Idol Dennis Gabriel Alipio gapot dayso na jay naka-standby iti daytoy Agundaway iti St. Joseph Church. So kumusta nitan Idol Dennis, please come in. Yes, Idol Lawrence, permi nga nakaragsak digitay nakisimbang gabi iti St. Joseph Parish Church gapo kada to footjog simbang gabi Idol Lawrence tapol pa kas iti katedral ado tatao unet kas tamatin ikirwar kas bagita iti video talagang inaraki ado nga tatao kada to first day of simbang gabi ngem iti main attraction ta takal pasan iti misa ada iti taganan dati libreng pa kape Apo deta Kapitan Omar Jackson kape plus dati apan bisa digad kompleto na kompleto Idol Dennis ada kape ada ti pandesal. Well, iti malpas iti misan ano rumang kan tanto konti may yawak asa nga baso nga brewed coffee Apo? with pandesal. When di umaya mo tibang luna talaga nga Haan lang nga 3 in 1 na Idol Dennis at talaga broad coffee. Apo Kapitan Elmar idagasan man dito IFM Lawag. Yun nga raw, so nga dati kit nabayagay mga tradisyon iti pamilya dati tinawag sa letoy na diskarte di dating distalwad na inana dati Kapitan Siason Idol Lorenzo nga tila kasi ti pamilya iti barangay iti tuloy-tuloy ngayon tunggala simbang gabi ket adi iti libre pa kape kastama iti libre nga pansal aging gana iti Pasko Idol Lorenzo maragsakan kinagyamet ni Father Engelbert Alarmo ada to'y inuragawag na pa nga ito malpas ti misa don't worry ada iti libre kape kang pandesal kung nana iti malpas iti meet sa Idol Lorenzo adomet digiti ko hindi nakita ka doon nakita na patayngan na may nakiyasimbang gabi na mostly ti wish dagat good health sabi lang ito tutumen pinumutog yang kahit pataginayo nga natigta kayo na When kastametan dagitay kapya agad kuma direto ikapaskwa kita nagtay akadulutang na dawat dagitay nakimisa iti St. Joseph Parish Church ita lang sapsapa nga Agundaway ako pa Idol Lawrence schedule iti misa iti Diocese of Lawag 4 o'clock iti panangrugi iti misa ket nagmudo itay pasado alas 5 iti lang sapsapa nga Agundaway adamit ito kami iti PNP nga nagbantay iti mismo narawar iti simbaan ngayon iti siksipotambit tayo iti driver niya po ako sa Conrado Respisyo ng awan aming nga nakita siguro kita naparta kami panagdano ko Idol Loren ako konsal yun iso nga alas tumami sa barbaring matsambahan tayo nga po konsal Juan Conrado Respisyo ngayon sa nagdeboto meta iti simbahan Romano Facto Idol Dennis parang may kita dito yung video kat parang nadano na pa yan dita sango dita gate dito'y kaya na ano tita tao na Agundaway dito'y in said mo nga video doon nga rin nakatado Idol lang si kaya tao sa talagang jump pack dito'y simbahan iti Daya St. Joseph may kamit tugon taway nga agdingit kada kitay hangan nakastek iti simbahan talimutado met iti spasyo iti nagsimbahan suma adi kinakaditatang tugtugaw mundo black chairs iti sangwanan iti St. Joseph Parish Church Idol okay anymore iti sa talaga mariknam na ko iti spirito iti simbang gabi kada kitay pagpan iti simbahan doon nag-ekpare Idol Lawrence singa ulit ita kada kitay nalada ko nag-gain 4 o'clock na po start iti sa aming simbahan iti
Diocese of Lawag, Idol Lawrence. Damag pay lang, manibod na mismo iti simbaan, iti St. Joseph Parish Church, Idol Dennis Alipio, Tatak, Aremen.